Wyobraź sobie świat, w którym podczas wydarzenia z udziałem jednego z najważniejszych polityków świata padają strzały. Donald Trump zostaje ewakuowany. Secret Service reaguje. Media zaczynają nadawać. Internet eksploduje. Jedni mówią, to była próba zamachu. Drudzy mówią, jeszcze za wcześnie na ostateczne wnioski. Ja osobiście jestem po stronie ostatniej. Ostatni od razu rzucają hasła o ustawce, manipulacji i wojnie narracji. I teraz zatrzymaj się na chwilę, bo ten odcinek nie jest o tym, żeby udowodnić Ci, kto miał rację. Ten odcinek nie jest o tym, żeby sprzedać tanią sensację. Ten odcinek jest o czymś dużo ważniejszym, o mechanizmie. Bo niezależnie od tego, jak ostatecznie zostanie opisana ta nocna strzelanina wokół Trumpa, jedno jest pewne. Świat zobaczył chaos, napięcie i polityczne ryzyko w najpotężniejszym kraju świata. A kiedy świat zaczyna się trząść, kiedy polityka zaczyna pachnieć prochem, kiedy ropa zaczyna wyglądać jak broń, kiedy złoto wybija rekordy, a Bitcoin przestaje być traktowany jak zabawka, wtedy zwykły człowiek powinien zadać sobie jedno bardzo ważne i proste pytanie. Czy ja jestem naprawdę przygotowany na świat, który właśnie nadchodzi? Z tej strony Kryptobajera zapraszam na film. Ropa, pierwsza linia obrony kapitału. Zacznijmy od czegoś, co wszyscy widzą, a mało kto rozumie. Ropa. Kiedy słyszysz słowo ropa, myślisz o paliwie, o tym, że benzyna będzie droższa, ale to jest powierzchnia. Ropa to infrastruktura całej nowoczesnej cywilizacji. Ropa to transport. Każdy towar, który trafia do sklepu, musi zostać przewieziony. Ropa to produkcja. Każdy produkt wymaga energii do wytworzenia. Ropa to jedzenie, nawozy, maszyny, transport żywności. Ropa to logistyka, to inflacja, to koszt życia zwykłego człowieka, czyli nas. Kiedy ropa idzie w górę, nie drożeje tylko paliwo, drożeje wszystko. I tu jest największy trik systemu. Politycy mówią, to przez zewnętrzne czynniki. Banki centralne mówią, inflacja jest przejściowa. Media mówią, eksperci są zaskoczeni. A ty idziesz do sklepu i widzisz, że twój koszyk jest mniejszy, ale rachunek większy. To jest inflacja, którą nie widzisz w statystykach, ale czujesz w portfelu. Teraz, dlaczego temat Trumpa jest tutaj istotny? Bo Trump to nie tylko polityk. Trump to symbol nieprzewidywalności, a nieprzewidywalność to dla kapitału to, co dla kierowcy czarna dziura na drodze. I właśnie dlatego nocna strzelanina wokół Trumpa nie jest tylko politycznym newsem. To jest sygnał ryzyka. Kiedy pojawia się chaos polityczny na poziomie USA, największej gospodarki świata, kapitał robi jedno. Szuka bezpieczniejszych przystani. I gdzie szuka? W ropie, w złocie, w bitcoinie, w aktywach, które nie zależą od decyzji jednego polityka czy banku centralnego. Bo kiedy przy przywódcy światowego mocarstwa zaczynają padać strzały, rynki nie patrzą tylko na nagłówki, rynki patrzą na konsekwencje. Złoto. Przez lata słyszeliśmy to samo. Złoto to relikt przeszłości, barbarzyński metal, nic nie produkuje. Po co ci złoto, skoro masz akcje, obligacje, fundusze? Ale spójrz, co się dzieje w rzeczywistości. Banki centralne kupują złoto na niespotykaną skalę. Bogaci akumulują złoto. Fundusze im dodają złoto do portfeli. Państwa magazynują złoto. I pytanie brzmi, jeśli złoto jest takie stare i niepotrzebne, dlaczego ci, którzy projektują system, cały czas je trzymają? Odpowiedź jest prosta. Złoto ma jedną cechę, którą system nienawidzi. Nie jest niczyimś długiem. Gotówka w banku to zapis, obligacja to obietnica, akcja to udział, waluta fiat to zaufanie do państwa, a złoto? Złoto jest złotem. Nie potrzebuje hasła, nie potrzebuje aplikacji, nie potrzebuje zgody banku, nie potrzebuje serwera, nie potrzebuje tego, żeby jakiś urzędnik kliknął zatwierdź. I właśnie dlatego w czasach chaosu złoto wraca. Nie dlatego, że jest magiczne, tylko dlatego, że kiedy system zaczyna tracić zaufanie, ludzie szukają czegoś, co istniało przed systemem i będzie istniać po systemie. Teraz, po nocnej strzelaninie wokół Trumpa i po fali pytań o możliwą próbę zamachu, obserwujemy dokładnie to. Złoto prawdopodobnie zrobi nowe szczyty. Czy to zbieg okoliczności? Nie, to jest kapitał, który mówi, sytuacja się komplikuje.
przesuwam się na bardziej bezpieczne pozycje, bo kiedy polityka zaczyna być nie tylko brudną, ale wręcz niebezpieczną fizycznie, złoto zaczyna mówić głośniej niż eksperci w telewizji. I tu zaczyna się największy ból głowy Starego Świata, bo złoto system jeszcze jakoś rozumie. Może je magazynować, kontrolować, regulować, ale Bitcoin to zupełnie inna bestia. Bitcoin nie pyta banku o pozwolenie, Bitcoin nie śpi w weekendy, Bitcoin nie ma prezesa, którego można wezwać na komisję, Bitcoin nie ma centrali, którą można zamknąć, Bitcoin nie ma drukarki, którą można odpalić przed wyborami. I właśnie dlatego jedni go nienawidzą, drudzy się go boją, a trzeci po cichu go kupują. Bitcoin jest cyfrową odpowiedzią na brak zaufania. Nie musisz wierzyć politykowi, nie musisz wierzyć bankowi centralnemu, nie musisz wierzyć ekspertowi w telewizji, nie musisz wierzyć, że ktoś dla twojego dobra nie dodrukuje kolejnych miliardów. W Bitcoinie zasady są zapisane w kodzie. Teraz obserwujemy coś fascynującego. Po nocnej strzelaninie i doniesieniach o możliwej próbie zamachu na Trumpa, zamiast zwykłej histerii informacyjnej widzimy, że Bitcoin nie jest już przez wszystkich traktowany jak spekulacyjna zabawka. Dlaczego? Bo kapitał instytucjonalny zaczyna patrzeć na Bitcoin nie jak na zabawkę dla hazardzistów, ale jako cyfrową polisę ubezpieczeniową. Jeśli polityka robi się niebezpieczna, jeśli system zaczyna być nieprzewidywalny, jeśli nawet bezpieczeństwo najważniejszych ludzi w państwie staje pod znakiem zapytania, to Bitcoin staje się aktywem, który nie zależy od decyzji żadnego rządu. To jest sygnał, bardzo duży sygnał. Teraz dochodzimy do sedna. Portfel 33 to nie jest hasło dla ładnego komentarza. To jest sposób myślenia. 1/3 gotówka, płynność, niezależność od systemu. 1/3 złoto, ochrona przed inflacją, twardy filar. 1/3 Bitcoin, cyfrowa alternatywa, niezależność od banków, dostęp do kapitału bez zgody żadnego urzędu. Nie jako parada inwestycyjna dla każdego, nie jako magiczna recepta, tylko jako symbol dywersyfikacji w świecie, który zaczyna częściej pokazywać, że jeden filar to za mało, bo jeśli masz tylko pieniądze w banku, masz dostęp dopóki system działa. Jeśli masz tylko gotówkę, inflacja by ją zjadła. Jeśli masz tylko złoto, możesz nie mieć szybkości i mobilności. Jeśli masz tylko bitcoina, masz zmienność, której wielu psychicznie nie wytrzyma. Ale jeśli masz wszystkie trzy, wtedy nie panikujesz, wtedy masz plan. Szczególnie wtedy, kiedy widzisz, że jedna noc potrafi wywrócić nagłówki całego świata do góry nogami. Co się dzieje na rynkach po zamachu? Spójrzmy na to analitycznie. Kiedy dochodzi do takiego zdarzenia, zamachu albo doniesień o możliwej próbie zamachu nad przywódcę, rynki robią jedną z dwóch rzeczy. Albo panikują, albo nie. Co się działo w przeszłości? Po zamachu na Kennedy'ego rynki spadły, a potem wróciły, ale tym razem jest inaczej. Po każdym kryzysie politycznym krótkoterminowy chaos, długoterminowe dostosowanie. Ale tym razem jest inaczej, bo tym razem nie mamy już tego, co mieliśmy wcześniej. Zaufania do instytucji. Kiedy ludzie wciąż wierzą w system, kryzys polityczny to tylko przeszkoda. Ale kiedy ludzie zaczynają wątpić, kiedy zaczynają pytać, czy to była rzeczywiście próba zamachu, czy to było tylko jakiś incydent, co tam w ogóle się stało, kiedy zaczynają szukać alternatyw, wtedy zmienia się dynamika. Kapitał nie lubi niepewności, ale kapitał doskonale umie na niepewności zarabiać. I właśnie teraz obserwujemy przepływ kapitału z aktywów tradycyjnych do alternatywnych. Ropa idzie w górę, bo energia staje się narzędziem kontroli. Złoto pójdzie w górę, bo ludzie szukają bezpieczeństwa. Bitcoin stabilizuje się, bo instytucje zaczynają go traktować poważnie. To nie są przypadkowe ruchy, to jest zmiana struktury ryzyka. I właśnie dlatego nocna strzelanina wokół Trumpa nie jest tylko amerykańskim newsem. To jest informacja, która przechodzi przez cały globalny system finansowy. Teraz powiem Ci coś, co może Cię zdenerwować. Strach jest narzędziem. Dla tych, którzy go rozumieją, strach to okazja. Dla tych, którzy go nie rozumieją, strach to paraliż. Po nocnej strzelaninie wokół Trumpa większość ludzi czuje strach. Ale pytanie brzmi, co zrobić ze strachem? Zwykły człowiek czyta newsy, komentuje w internecie, kłóci się o to, czy to była próba zamachu, czy tylko medialny napompowany incydent i czeka, aż ktoś go uratuje.
Bogaty człowiek czyta przepływy kapitału, przesuwa aktywa, kupuje na dołkach i przygotowuje się na scenariusze. I pytanie brzmi, kto za 10 lat będzie silniejszy? Nie ten, kto miał najwięcej emocji, tylko ten, kto miał plan. Wiesz co jest najgorsze w inflacji? Że przychodzi po cichu, w cenie chleba, w cenie paliwa, w cenie prądu, w racie kredytu, w podatkach, w kosztach życia. I nagle człowiek, który przez całe życie pracował, oszczędzał i robił wszystko normalnie, budzi się w świecie, w którym jego pieniądze niby nadal są na koncie, ale ich siła jest coraz mniejsza. To jest pierwszy sygnał, drugi sygnał to złoto, trzeci sygnał to bitcoin, czwarty sygnał to chaos polityczny. I wszystkie te sygnały razem mówią jedno: świat się zmienia, a nocna strzelanina przy Trumpie tylko dolała paliwa do ognia. Kryptofamilia, zrozum jedną rzecz. Nie chodzi o to, żeby żyć w strachu. Strach jest dla ludzi, którzy nie mają planu. Chodzi o to, żeby patrzeć na świat bez filtrów. Jeśli ropa rośnie, pytaj, kto na tym zyskuje. Jeśli złoto rośnie, pytaj, czego boją się najwięksi. Jeśli bitcoin wraca do gry, pytaj, dlaczego kapitał szuka alternatywy. Jeśli polityka robi się coraz bardziej brutalna, pytaj, jak to wpłynie na pieniądz. Bo bogaci nie przygotowują się wtedy, kiedy panika jest już na ulicach. Oni przygotowują się wcześniej, kiedy inni śpią, kiedy inni się śmieją, kiedy inni mówią, jakoś to będzie. I potem nadchodzi kryzys. Bogaci nie są zaskoczeni. Oni są ustawieni. Gotówka, żeby mieć płynność, kiedy cyfrowy świat się zatnie. Złoto, żeby mieć twardy filar, kiedy waluta traci zaufanie. Bitcoin, żeby mieć cyfrową alternatywę, kiedy system chce wszystko zamknąć w jednej aplikacji. To nie jest perfekcyjny model, to jest punkt startowy do myślenia. A myślenie jest dzisiaj najbardziej niedocenianym aktywem, bo kiedy świat zaczyna wyglądać jak mieszanka politycznego tillera i finansowego chaosu, bez planu zostaje tylko panika. Kiedy następnym razem zobaczysz nagłówek o zamachu, wojnie, ropie, inflacji, bankach, złocie czy bitcoinie, nie reaguj jak większość. Zatrzymaj się. Zadaj pytanie, czy to jest tylko news, czy kolejny fragment większej układanki. Bo moim zdaniem to już nie są pojedyncze wydarzenia. To są sygnały. Sygnały, że świat wchodzi w fazę, w której pieniądz, energia, informacja i kontrola będą coraz mocniej połączone, a człowiek, który tego nie rozumie, będzie cały czas zaskoczony. Zaskoczony cenami, zaskoczony podatkami, zaskoczony ograniczeniami. A człowiek, który rozumie, on nie panikuje, on buduje. Powoli, konsekwentnie, bez krzyku, bez ślepej wiary, bez oddawania całej kontroli w cudze ręce. Dlatego kryptofamilia, patrzcie na ropę, patrzcie na złoto, patrzcie na bitcoina, patrzcie na politykę, bo w tym świecie najważniejsze rzeczy dzieją się tam, gdzie świeci największy reflektor. Często dzieją się po cichu, w przepływach kapitału, w decyzjach banków centralnych, w magazynach złota, w portfelach bitcoina. I właśnie dlatego nie czekaj, aż ktoś cię uratuje. Zacznij budować swoją odporność, bo jeśli jedna noc, kilka strzałów i ewakuacja jednego człowieka potrafią poruszyć wyobraźnię całego świata, to wyobraź sobie, co zrobi prawdziwy, pełnowymiarowy kryzys. Jeśli ten odcinek otworzył ci oczy, zostaw w komentarzu 33. Tu Kryptobajera. Do zobaczenia w następnym odcinku. Witajcie w Kryptofamilii.